Шемарчу Сувейдехь кхаарин дийнахь динчу терактехь беллачийн терахь 256-нга лакхадаьлла. Маьршачу бахархойх 135 стаг бу байинчарлахь. Адамах юьзначу базарахь цхьана Ӏожалхочо бомба эккхийтира, вукхо ша-шен эккхийтира луларчу кӀоштахь. Ислам пачхьалкх шех олучу тобано шена тӀелаьцна дина тӀелатар. Ткъа Ислам пачхьалкх шех олучу тобанхойн хьалханча лаьттинчу Батирашвили Тархан воккхах волуш, 35 шо долу Батирашвили Тамаз вийна Шемарчу тӀамехь. Зорбанашкахь дийцарехь, тӀеман тийсадаларшкахь вийна иза, ткъа цуьнца хиллачу цуьнан доьзал кӀелхьарбала аьтто баьлла. 2013-чу шарахь дуьйна вара Батирашвили даишхошца. Словакин Ӏедалша депортаци йина Яндиев Аслан Буьрий тӀерачу къайлахчу сервисийн изолятор чу воьллина. Оьрсийчоьнан дехарца Словакино 2011-чу шарахь дуьйна дӀалаьцна латтийна, кху деношкахь Братиславера Москвах дӀахьажийра Яндиев. 2005-чу, 6-чу шерашкахь Къилбаседа ХӀирийчоьнан дозанна тӀехь зуламаш лелийна аьлла бехке во гӀалгӀа. Къам махках даьккхинчу шерашкахь Казахстанехь ГӀиргӀазойчохь бохийначеран хиллачу дахарх, некъах йоккха материал кхаьчна ГӀалгӀайчоьнан архиве. Цу мехкашкарчу архиван хьукматашкахь документаш юха меттахӀиттош боккха болх бина гӀалгӀайн историкаш, говзанчаш. Вайнаха хийрачу мехкашкахь лайначух лаьцна 2000 агӀонах лаьцна документаш а, кадраш а ГӀалгӀайчоьнан архиван фонде кхачор долуш ду. Москвах кӀоштарчу вахархочо полисхошка орца даьккхинера шен БМВ машен йигина аьлла. Латийна йитинчу машен чохь Нохчийчуьра шен накъост витина дехьаваьлла хиллера иза. Кхуьнан юхавечу я шен накъост, я хӀоттийначохь машен ца карийна цунна. Машен йигинчу накъоста ша гӀали юкъехула хахкавала ваханера, амма тилавелла юхаван ца хууш виснера ша аьлла. Делахь а пхеа шаре кхаччалц хан йогӀу цунна Сочерчу талламчаша бахарехь.